Be sydd ti fan al? Dim. Wel, mae'n amlwg ti'n neud rhywbeth. Be sydd ti? Be ti'n ysgrifennu? Na, dim byd. Fi jyst yn ysgrifennu neges i'r gwylwyr, na gyd. Al, gaf i weld. Na, Rhys, please, mae'n breifat. Ys dim byd ar y papur yma. Anghywir, ti methu gweld unrhyw beth ar y papur. Be? Achos dwi wedi defnyddio inc anweladwy. Sut nes i hwnna? Falch bod ti wedi gofyn, Rhys. Crybydd. Peidiwch â greu unrhyw beth chi'n gweld ar y raglen yma. Heblaw am hwn. Dyma'r unig beth allwch chi drio adre. I wneud negeseuon cudd, mae angen turmeric, soda pobi, llwyau mesur, cotton buds, dŵr, gel llaw, papur gwyn a brwsh paint. I ddechrau, cymysgwch tair llwyed o soda pobi gyda tair llwyed o ddŵr mewn bowlen fach. Mae angen gwneud yn siŵr bod y soda pobi wedi hydoddi'n llwyr. Nesa, defnyddiwch y cotton bud i ysgrifennu eich neges. Os mae'n sychu, jyst dipiwch e mewn to. Unwaith chi wedi gorffen sgrifennu eich neges, gadewch i'r papur i sychu am ryw 15 munud, fel bod eich neges chi'n anweledig. I ddatgelu'r neges, cymysgwch tua hanner llwy de o turmeric a sgwrt dda o gel llaw. Mae angen lot o hwn. Peintiwch hwn dros y neges, ond rybydd bach i chi, mae turmeric yn gallu gadael staen, felly byddwch yn ofalus. Mae gan turmeric bigment naturiol o'r enw anthocyanin sy'n newid pH y soda pobi a'i droi'n goch. Diolch am, hwnna'n grêt. Ond un cwestiwn, beth ti wedi sgwennu ar yr un arall? O, dim byd. O'n i jyst yn arbrofi. Diolch. Al! Dod!